Gede banget. Gua takut kepiting. Wah, kepiting tuh, tukang kepiting. Kumpulin. Wah, ini mantep banget teman-teman. Tap, macok. Demi cepat. Gede nih, lumayan, sedang. Awas saya lompat gue. Ya, ini pasti kena banyak. Ya, dikendorin. Ah, Tuh, kendorin apa? Wah, lu udah mutak-mutak nih. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gua Bang Adin si Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, nih gua bareng-bareng bocah-bocah nih pada ngajakin nyari ikan malam-malam. Katanya kesono banyak noh. Ikan apa? Penjair. Ikan jair, bener nih. Iya. Dari siang ngebujukin gua aja, "Bang, kalau kita nyari ikannya malam-malam sono di mana?" kata gua. "Di sono," kata dia, "di sawah kita nyari." Lah, ayo kata gua. Nih pada semangat banget nah. Ayo dah kita jalan, Ayo. tunjukin mana tempatnya. Nah, Sono. Ya teman-teman, kita ke sono katanya noh. Pojokan sono ya? Iya. Ayo dah kita ke sono. Yuk gue ikutin. Ayo. Pak, teman-teman. Oh, jam, oh, jam. Perabotan udah bawa tuh, ada jaring, ada airnya teman-teman. Ya, gas. Sekarang tas ada yang bawain gua tuh. Nonton, ya. Teman-teman, gue udah sampai spot tempat cari ikannya nih. Ternyata di petakan-petakan puing bayam teman-teman. Wow, tempatnya kayak begini teman-teman. Ini air lumayan dalam juga teman-teman. Yuk, gue ikutin. Ya. Tuh, teman-teman. Sampingnya tuh pohon bayam. Jadi belum diipuk kalau kata gue mah teman-teman. Wah, semangat banget jalan gak bener noh. Nyonong aja kayak becak. Masih idam. Idam. Sirdam. Sidam, masih idam. Cepet bener jalannya. Buset. Mana nih? Kita nggak open sebelah mana? Jam. Mana dia noh? Kayaknya ini kita mulainya sini, Mbak. Ada rumah ikan buat di buatan ini noh. Ini dalam nggak? Lumayan. Gua jajagin dulu dah. Ada dulu pakai bambu. Ini pakai bambu dulu. Lah cetek tuh. Cetek. Tapi mendem, Bang. Wah, iya lumpur sepaha. Oh teman-teman, air cetek, lumpur dalam bener. Yuk, kita lanjut lagi dah. Teman-teman, ikannya kelihatan tuh. Mana tadi? Ada manik keloyornya. Sono, merah, sono, sono. Ini di bawah rumput noh, noh, noh. Noh, sepat noh. Sepat noh, keloyornya noh. Anu mah jaring, jaring. Jaring udah standby, yuk. Nih. Jaring, jaring, jaring. Sabar, sabar, cepat sana. Kebetulan gua bawa jaring dah. Teman-teman, dapet yuyu gede banget tuh. Gua ambil aja mah. Pastikin lumayan. Umbing, umbing, umbing. Ah, umbing tuh. Kayaknya gua pengen turun juga nih mah. Kurang gede anunya. Kurang lebar coy. Tadi kayaknya ada yang masuk satu dah. Kalau dapet 15 plastik. Wah, gua udah mutak-mutak nih mah. Dah angkat dah. Udah bener tuh. Apaan? Mau coba, mau dapet. Ikan kecil. Wah, teman-teman berayak. Oh, ada udang lumayan noh. Sini gua kemari udang. Mana? Oh, ada udang noh. Sini nih, Mana? udang. Jangan nginjek ini dah, duri. Mana? Balik. Nggak bohong. Gerak, mati sendiri. Wah, teman-teman, dapat udang gede-gede lengan tuh. Lengan apa? Lengan orok. Tuh lihat tuh. Nih atuh nih, Bener kecil dong. bener. Mana tadi plastik? Ini pasti gue pegangin. Ini ikan gede gini. Bagian ntar sulap gede. Ya, ikannya kecil banget masih orok. Piting kayaknya hilang piting ya. Cuma apa dah kayak gitu kok. Nih, nih, ada lagi nih. Terus udang banyak 2 kilo gua mah, Bah. Nyari di sini. Nih, tuh, tuh, Bang, banyak banget, Bang. Pasar induk. Eh, bang, bang, bang. Menang udangnya, kumpul udang aja banyak udangnya. Udang aja banyak dah. Udang Gua pelas. Iya. Pegang gue yang ngeruk nih. Pegang nih. Nih, Pegang, pegang. Rap, rap. Go. pegang Bi. Nih, nih, nih. Ini Bang lagi, Bang, tuh, Bang. Om Adi yang ngeduk nih. Wah, teman-teman, gua turun tangan ngeduk. Taruh masih ada nih. Sulin. Ini apa? Tuh, tukang netting mana tukang netting? Mana cek yang kecil? Bang, masuk ini, Bang. Yuk, yuk. Duh, gigit nyamuk sakit ner. Aduh, gigitannya sakit ner. Ayo, lagi kita keruk. Mana sama siapa gue nih duitnya? Ini Allah udang nih gede banget. Tuh, ikan cupang. Tuh, Ini Bang, gede banget lompat. udang. Cupang demi Lu udang mana udang? Cupang sawah. Mana, Bi? Pecetom. Masukin aja cupangnya, cupangnya. Sama cetom tuh. Cetom. Kayak kalengan. Demi Allah. Julung-julung makan Oh, enggak? teman-teman, jair. Enak anjing julung. Ini Bang udah. Udah, nah, iya tuh. Udah betul. Tuh. Diketan, diketan. Ayo, ayo. Naik tuh, naik, naik, naik. Gede banget ya. Gede apa? Naik udah, naik udah. Gede banget. Gua takut piting. Wah, kepiting tuh, tukang kepiting. Kumpulin. Wah, ini mantep banget, teman-teman. Tap macok. Demi yang cepat. Gede nih, lumayan, sedang. Awas saya lompat gue. Aduh, sakit. Udang tuh, gede Ini Bang, Bang, banget. ini Bang. Bang, Bang. Sawah. Salah ini, Dam. Sana gue. Balik ini, balik, balik. Babagen. Kecetom. Lagi, kencang narik ya. Bawahnya Jangan jam ke bawah. Baru terus, terus, terus. Kencang jam. Terus ke situ. Sejam. Terus kemana jalan? Sejam. Ubak. Bawain jam. Ya, ayo. Ngangkat. Kenen. Ya. Wih. Apa tuh? Kagak dapat apa-apa, Jong. Pada pergi kan ya? Ayo, kita pindah lagi. Apa tahu? Kekeduk tuh. Tadi kayaknya udang saya tuh melotot aja emang. Anak. Ada ikan cupang kecil banget tuh. Oh, Ya, elah. kuat juga lumayan. Ah, 2 kintal. Pindah. Dah, ya. Ada ikan seru. Ini informasi butut. Ini informasinya payah teman-teman. Tuh, ikan seru kayak gini teman-teman tuh. Tuh bangetan banget ya. Informasinya butut ini. Butut nih. Dibilang kan jair gede banget, boro-boro gede-gede. Udah gede biangnya mah. Bang, air doang banyak ya belum. Doang banyak. Bang air doang beleburan. Air dalam banget tadi lumpurnya. Sana kayak sana, butekan sono. Oh, butuh sono. Udah lagi. Nyebrang Lu nanjak lu, coy. Nyebrangnya. Mana? Gua mau seleksi begini. Terus, Bi, ambil bawah, Bi, ambil bawah, Bi. Terus, Bi, tegakin, Bi. terus, ambil bawah. Terus. Dorong terus. Ya, kita mah dapat banyak dah. Ayo, kita tarik dulu pelan-pelan. Awas, lompat, lompat, lompat. Nah, angkat guys. Kita panen, teman-teman. Panen ikan. Panen rumput. Banyak tuh. Ya, Tuh, teman-teman. Tuh, tuh, tuh. Dapat ikan sepet gua. Tuh, taruh deh tuh. Itu. Tuh. Ya, anu ini lumut. Banyak lagi ada lagi. Mana ini, mana, jam. Biaran, lumpur. Wih, apa nih? Minta ikan. Mana tadi? Nah, cuma satu doang ilok. Enggak, kurang kandas tadi, Bang. Hah? Kurang kandas nariknya. Pada lompat dia. Udah, Bang. Mana? Temennya mana jam? Ada apa sono? Lu baik-baik lah. Berasa kayak lu mau Aduh, kayak gua bisa lompat ke sono ah. Lu mau pelan-pelan. Ngeri. Sini nih bisa nih. Ini Jawa Warrior turun lagi. Kasih gua lampu, gua pinjam. Taruh, as lu. Pasti gitu, tuh. Dalam, Kak. Lonjol, Kak, lonjol, Kak. Lonjol, Kak. Lu nginep sini sehari. Bintara. Alhamdulillah teman-teman. Tuh hasil ngejabruk tadi di pinggir anu sawah noh. Dapat ikan udang, ikan sepat tuh. Ini kebetulan teman-teman. Gua tempatnya nih ada di samping rumah tukang kamera tuh. Ya, di sana tadi ribet bener tempat sempit. Ya, mana udah malam ya. Pun pisang lu dingin gua. Sini aja dah enakan legaan tuh. Tempat juga terang tuh. Digelarin terpal tuh. Tiduran gue enak banget pokoknya dah. Gua bersihin dulu dah. Gua cuci dulu teman-teman. Udah pada kelelahan loh. Udah pada ngejolol ada. Oke. Teman-teman, tadi ya yang ngajakin mah gue dibilangin gitu ya, ikannya kayak gini bah, ikan mujair, gede-gede banget, gampang banget. Wah, gue semangat bener malam-malam ya. Gue ngambil umbing tuh, sampai minjem-minjem gue sono. Dapat mah kayak gini teman-teman. Kecewa gue dah ini mah. Nah, kayak gini kok kita masak terus teman-teman. Lumayan ikan udang tuh. Dapat 2 kilo mah. Oh teman-teman, gua bikin bumbunya dulu biar agak amis teman-teman. Oh, gua kasih jahe sama kunyit sama daun jeruk tuh. Ulek dah. Wah, terloncat. Udah bangkit. Oh teman-teman, gue kasih bumbu, gue mau popolin biar agak amis. Aduk-aduk dulu teman-teman. Oh, masih pada hidup, ajol-ajolan. Oh teman-teman, gua bikin bumbu adonan teman-teman ya. Pakai kemiri sama bawang putih gua tambahin lagi biar tambah sedap gitu. Nah. Tuh sayang. Wah teman-teman, wah, gua mau encerin dulu, gua mau indel-indel. Siapa ini, ha? Nah, kita ubek-ubek dah biar rata. Anak sih ya. Temen, kalau kita konten di rumah mah gitu, pada ngeriung, pada ngumpul, alhamdulillah banyak banget yang nonton. Ada pengen nyobain kali. Wah, minyak udah matang tuh. Ada sampai jongkok, lihat ya, lihat. Tempo dah teman-teman. Oh, lihat. Bocah ya gue jam segini belum pada tidur. Malam minggu, Bang. Iya, pada bergadang sudah. Ada. Iya, malam minggu bergadang. Kalau masih pada libur ya. Teman-teman udah matang. Awas lari ke situ ya. Coba cemplungin dulu. Nih atunya 10.000 nih bakwan gue nih. Bakwan udang. Bakwan udang. Boleh ngoyos di sawah tadi. Mana? Mana? Dari dia tadi. Nah, teman-teman, udah mateng nih. Ini rencananya teman-teman, gua mau duetin sama nasi goreng teman-teman. Wow. Bocah gua tadi udah lapar katanya, biar akan tambah lahap. Gua bikin nasi goreng biarin dah. Lama banget lagi nungguin anu di nasinya. Enakan kalau minum. Hei, Afgan sini deh. Kita main nih. Ya, kucingnya lagi, Jos. Abangnya lima dan ayo. Yang lagi ya? Main apa terus? Main apa? Dapat dua aja ya. Ntar nih misalkan Dapat dua ya. Teman, kita ceburin. Ah, setelah lemparin. Wah, kita tunggu sampai wangi dulu teman-teman. Teman-teman, bumbunya udah wangi banget tuh. Sampai spriwing bener. Masuk deh, nasi masih unggulan ini. Gua nggak tahu deh. Lo dah. Maklum pasukannya banyak teman-teman. Tadi kita bikin porsinya gede juga nih. Agak banyak kan. Kenceng gua sampai gua ganti tuh. Alhamdulillah teman-teman, nasi goreng gua udah mateng nih. Sekarang gua mau pedarin nih buat bagi teman-teman tuh pasukan. Segini cukup nggak nih? Lah. Udah bawa pulang ya? Bagi-bagi tuh. Ayo pada kemana lagi pasukan kita nih? Biasa. Ya, pada mau tuh. Tuh, cemong. Itu yang nikmat itu situ, cemong. Nih. Gua tinggalin lah buat tukang kamera. Ian, Jauh. Kita makan harus dah. Oh. Oke. Oke teman-teman, biasa sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Yuk kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yuk kita makan. Nah, teman-teman, mau nyobain deh. Udangnya nih, udang yang mana tahu terigunya doang. Tuh teman-teman. Dah, ini kan gurih ya. Udang sawah teman-teman, gurih banget udah. Makan ya makan, jangan malu-malu bujuk dah. Malu-malu melapar. Ya, penonton, ya pada makan sini. Jangan pada tawa aja deh ah. Pokoknya ngirit girang-girang banget dah. Teman-teman, nasi gorengnya kurang ajar banget, udah seger. Maaf, pada malu-malu gitu sudah. Lupa apa diumpetin. Ayo makan bak bik bak, sok lah. Ya makan lah. Ayo, ya. Makan. Makan lah. Comotan gede-gedean lah. Nah, teman-teman, bagaimana rasanya nih? Enak. Enak. Nonton capek tuh. Gimana? Enak. Udangnya enak. Boleh. Ceritain ke teman-teman loh, rasanya gimana loh? Nyengir doang dah. Udah kayak kuda delman, man. Nyengir doang. Ah, kepedesan. Enak garam kan. Ada yang gosong-gosong dikit. Iya, Tuh, teman-teman, nasi goreng kerak tuh, atau gosong-gosong dikit, pantat kenceng ke bawah. Cepat. Bang Gibi, Gimana Dot itu? Tuh, tuh. Apa ini? Gimana ini? Cupang. Wi, cupang, Wi. Ah, makan. Cupang, Wi. Alhamdulillah teman-teman, makanan udah habis tuh, udah kelar, cepet banget, bersih. Buat tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan di-share teman-teman. Nah, satu lagi teman-teman, jangan lupa tuh gambar loncengnya ditotol. Kalau nggak dicolek tuh tujuannya, biar teman-teman tahu video-video terbaru dari Jajag Alam teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.